Khatkhati Kachari arong along ongdung araki ahormu kenep dunlong. Pini Niphai trok arni adap porphai nerkep apor malom Borjan angkang Arlo Khatkhati Kachari arong along police lapen C20 CRPF atum chingrum si ihum hem Konglong registration number AS01AP6384 agari aphan nep dunsi ri khuruk dun pen ke-ong dung araki ahormu kenep dunlong. Bangso kenep ahut police atum laki Bokajan SDPO John Das APS Associate by OC Khatkhati PS Staff lapen C20 CRPF Camp Bokajan. Bangso araki ahormu kenep dunlong laki 29 packets of soap case kedo 381 grams heroin an nep dunlong lo. Laso ahut inuraphan nep ingnang ponlo. Amen Ayeto Aye arta ningkan inquira sirkep son of LT Zebukhu Village Vishiji PS Newland District Dimapur. Non amat ke police atum si cepari deng ponlo.